Baba, I ghẹ do ni rhie isi. Katekate e France, ọghe music and me, entertainment and talk show. Kene uwa rhirhi a ye, Ẹdo wa ye o, isi wa ye o. Ma vbe rre vbe ẹdẹnẹrẹ na ne uwa la ne uwa fi ọmọ fi amwẹ, ikpalọ, ne uwa tie ẹre si Rose. Ẹghẹ vbe sẹ nẹ. Ivbi Ẹdo ne ọ rre owa, ivbi Ẹdo ne ọ rre isi, Katekate e France ọghe music and me, entertainment and talk show. Wa ya fẹ wa wẹ sẹ. Emwi ne I ta ye otọ na, na wẹ te I ya kpọnmwẹ uwa ẹse na, dadu uwa ma rre evba, ma rẹn te a rre evba. Ma vbe rre vbe ẹdẹnẹrẹ na na, zẹvbe wẹ ugie ne ima do ne uwa. Ẹdẹnẹrẹ na nian, ọ mwẹ ẹkpo ugie ne ima vbe gie na tie. Ọ gu ima rre studio vbe ẹdẹnẹrẹ na nian. I ke sunu ye de rẹn. Ya ye vbe sunu ye de mwẹ. Mẹ nọ ovbi uwa, ọtẹn uwa, ọse uwa. Ọguọmwadia Osa Prince Charles, ne ọ ye Osa dọlọ. The Boss ọghe music and me, entertainment and talk show. Wa ya fẹ wa wẹ sẹ. I ma suẹn ogie na nian, na la, na viọ emọ avbe ladian. Ikpalọ ne emwa ni bun tie ẹre sitting room, rhunmwuda agbọn fi werriẹ nẹ. Ke wẹ rhirhi na danmwẹ ima ghi ma nian, na la wo wo. E program ni ma ru na, la unu ghẹ, de uwẹ mẹ ka lele, de uwẹ ka ghẹ wẹ ẹghẹ ọnọna, wa le wa bẹghe wẹ ugie ne ima do ne uwa ne ọ maa nọ, wa ya fẹ wa wẹ sẹ. Ọtẹn mwẹ ne ọ rre studio vbe ẹdẹnẹrẹ na, irẹn nọ ghẹ Osaboyẹn Osamede, AKA the son of Untouchable. Na tu fans wẹ ni rre owa kẹkẹ. Eni wan ka bọ tu wa ya o, fans mwẹ ni rre owa ni rre isi, wa ya wa tọ wa kpẹ, wa wẹ sẹ baba. Avbe erha mwẹ ye, wa wẹ sẹ o. Wa kpaegbe mudia tu yan. Kabọ, erriọ ọghẹ ke. Erriọ ọghẹ ke ne ọ vbe ya ye. Kabọ. Do nọ dẹ ne u kere vbe Ẹdo? Erha mwẹ na, ọ na ke Iguiye. Iguiye. Do nọ dẹ nọ ni? Ọni, after Ọvia. After Ọvia, okay. Then iye mwẹ na gha ovbi Ọbazuwa. Ọbazuwa. Agbera Ugbogiọbọ. Ke Agbera Ugbogiọbọ. Ke Ọbazuwa vbe rre odọ. Ọbazuwa ra, wa Agbera Ugbogiọbọ na, isẹ. Ọbazuwa vbe rre Ẹkẹwa Road. Oh, nọ rre Agbera Ugbogiọbọ mẹ kha. Okay. Ẹvbo ya wa. Ama, wẹ ra tu etuẹn ni rre owa ke ni rre isi. Ẹgbẹe erha mwẹ gbe iye mwẹ ka bọ tu uwa ya. Ya sunu gẹ ẹgbẹe ọ ma sẹ vbe ya kpọnmwẹ uwa o, ka bọ tu ivbi erha mwẹ ni rre owa ke ni rre isi, ivbi Ogunbọ ya fẹ tu uwa. Ya gbe iye mwẹ ghẹ a biẹ uwa ka bọ tu uwa ya fẹ. Wa ya wa wẹ sẹ o, ivbi Iguiye ya fẹ, ivbi Ọbazuwa ka bọ tu uwa ya. Wẹ sẹ. I ya ro ni vbe rẹn wẹ ọmwa ne ọ ma ruẹ ẹgiọnmwẹ ukpe na, a wa ọmwa ne ọ ma ruẹ ẹgiọnmwẹ na, you don't train him like that. Erha mwẹ ne ọ ma mwẹ ẹgiọnmwẹ na ghẹ ima ne ovbi ọmọ ọdiọn ne wẹ ya ye the Untouchable and his Dominant Stars of Africa. Okay, ọnọ you wẹ biẹ the son of Untouchable. Okay, okay. Okay, tua wa ne ọ ma ruẹ ẹgiọnmwẹ na. Baba, ya sunu gẹ ẹgbẹe ọ ma sẹ vbe ya kpọnmwẹ ya vbe diguẹ, lo ye ye o. Sẹ ne u mẹ. Baba, wẹ sẹ ya sunu gẹ ẹgbẹe ọ ma sẹ vbe ya kpọnmwẹ, irẹn gbe unu kere mwẹ ladian. Wẹ sẹ baba, ẹse wẹ ghi gbe, obọ wẹ ghi gbe yeye. Ẹgiọnmwẹ ma ba na, wa ya la ọre. Wẹ mẹ sọrọ, ọ suẹn vbe igue, mẹ sọrọ Ẹdo na vbe biẹ. Eso vbe rrọọ, eso ghi zẹ ye owa ebe, ọ tobọ ẹre understand wẹ, owa ebe na ni yo na, I ma kha ghẹ ma sokpan ọkpa nọ, ọ obọ ni na na wa la rre, vbe ọ wẹ ya zẹ Ẹdo na rre. So ta ne fans wẹ make na. Wa tọ kpẹ ava. Ẹse ne u ru ẹgbẹe yeye. Amen. Igho ne u mu khian mwẹ ba, ọmọ ne u mu khian vbe mwẹ ba. Amen. Wẹ sẹ baba. Katikati kevbe eso mwẹ iran ta, I ni vbe kpọnmwẹ erha mwẹ ghẹ Freeborn ne ọ rre USA. Baba, wẹ sẹ o, wẹ a sunu gẹ ẹgbẹe ọ ma sẹ vbe ya kpọnmwẹ, rhunmwuda mẹ a kha mẹ a rre emwa na ẹdẹnẹrẹ na, mẹ vbe yayi. Because uwẹ gbe erha mwẹ, uwẹ gbe iye mwẹ, but odẹ sẹ rẹn wẹ. I ma vbe expect wẹ ọ gbe ẹse na mẹ. Baba, wẹ sẹ. Wẹ sẹ baba, I i ẹtin miẹn amẹ si na. Ẹdẹ ọkpa ya wẹ, ẹdẹ ya khian ya kpọnmwẹ wẹ khian. Wẹ sẹ baba. So, zẹvbe ọta ne erha mwẹ nọ mwẹ ban baba, wẹ sẹ. Vbene I ya la ẹgiọnmwẹ ma ba na. After it was 2009. 2009. I la music. Okay. Ọ vbene I ya la ọre, iye mwẹ ma i gha gu erha mwẹ, after iye mwẹ viọ ima kpa obọ erha mwẹ nẹ, na ya mu owa. So, Uwẹ ọdiọn? Mẹ okpogia. Uwẹ okpogia. Mẹ okpogia. Yeah. So, vbe ọ ya mu owa ni, ọ ma he kpẹ kherhe, temptation so na do suẹn a sunu. Ne imẹ sinmwi lele egbe gbava, a da wa sẹ nene owa, ọ na wa rua o. Emianmwẹ na wa dere. Ẹ ta ọnii wa suddenly ro, ọ na do suẹn a khuọnmwi. So, iye mẹ nian, rẹn gha gbe igia ruẹ mu ẹre dian, mu ẹre obọ nọkpa, mu ẹre rhulẹ khian. So, ọ ghi ẹtin do gha fe na, ma te gha ghọghọ fe, because egbe i do gha kẹkẹ. So, ọ ghi ẹtin do survive ẹre. So, deliver ọ ghi ẹtin khian nẹ, a na do detect ighẹ ghi dẹghe. Erriọ wa ye till now, 11 years now, or 10 years if I'm not mistaken. So, ọ ma, ọ ghi rẹn ni wa vbe, ọ yin vbe khian nẹ, kherhe, ọ ghi rẹn ne ọ ma vbe sẹ 6 months evba, iye mẹ na wa vbe suẹn emianmwẹ. Mu yo mu ẹre, ma ya na do a rhulẹ gbegbe. Na vbe sinmwi iye mwẹ, na vbe sinmwi iye mwẹ rre, iye mwẹ na wa vbe khian ne ọ i wa vbe tota ẹfun kpa ghi vbe dẹghe. The same thing ne ọ vbe sunu vbe ọtẹn mwẹ ni. Ọtẹn mwẹ. Ọ na vbe sunu ọ na vbe sunu da iye mwẹ. De rhulẹ ne iye mwẹ rhulẹ vbe ọghe ọtẹn mwẹ. De te ọghe iye mẹ ọ ka sunu, wa ghe te ọtẹn mwẹ ni khuo ni ọ wu. Cause irẹn gha mọ ni rhulẹ. Ọnii ghi ẹtin do survive nẹ, but a na do tete ẹdẹghe, ọ ghi mwẹ na vbe suẹn. A ru irẹn na wa vbe ru till now, ma wẹ guan na. So, ohan na i do a mu ma ya ma rẹn ke ma khẹn ghi viọ rhunmwuda, ẹmwẹ na i do san la ọre. Mẹ so mẹ ma i gha vbe owa. Ẹdẹ a wa gbe ya mudia ye garage New Benin. I wa khẹ moto ne iran lele conductor. Cause ke wẹ na i lẹ ye owa rẹ? Mẹ na i lẹ ye owa rẹ, mẹ i gha vbe owa. Iye mẹ ni, ọ te, enọ do vbe do yi mẹ lẹ ye owa, because eya na do rough, a ma i gha miẹn evbare ẹse, iye mẹ rre otọ nẹ, ne nọkpa rre otọ nẹ, ivbi ya ma ghi de yọ, ivbi ya na wa do ye nọ critical. So, mẹ do ya khẹ imoto. Mẹ sẹ imoto so, mẹ do lele iran winna. Lele iran winna, ota vbe sẹ, igho ne iran vbe rhie mẹ, I vbe rhie gie iye mwẹ vbe owa, mẹ vbe rhie eso ye. De ne igho iran rhie mẹ? At that time, iran pay gbe gha 700 naira. 700? 700 naira. So mẹ vbe rhie 500 sẹ owa, mẹ vbe rhie 200. Mẹ vbe rhie ye ẹkpo. So, I rhie ya wẹ o. Ẹdẹ ne I ma moto lele winna, I rhie wheelbarrow la ẹki uwa. Vbe TV Road. Vbe TV Road. I ya rent wheelbarrow 50 naira. I wheelbarrow la ẹki uwa. 50 naira ni for one day abi for one week? For one day gha nọ. Ẹghẹ ne a ya rent wheelbarrow vbe ẹghẹ ni. Okay. I vbe ya rent wheelbarrow. Mẹ i gha ye wheelbarrow winna nẹ, mẹ na do dele evba vbe a miẹn service na, mẹ do koko igho na, mẹ do de wheelbarrow bọ mwẹ. Okay. Ẹdẹ ne ma wẹ winna na, de kere wẹ ya vbiẹ? Eke mẹ ugbẹnso, mẹ na do ya vbiẹ ọgha vbe ọse mwẹ, so ma vbe gba vbe do ẹki ni. Okay. So mẹ vbe rhie igho gie iye mẹ, ugbẹnso ne iye mwẹ ya so, wẹ I vbiẹ owa, ugbẹnso I vbe do vbiẹ owa. So, ọ i na rre ẹdẹ ọkpa, ẹdẹ egbe ni na ya khẹ moto ni, mẹ ma yi mẹ mudia onurho. Ẹdẹ ne imẹ do vbiẹ owa ni o. Ne imẹ vbe ladian, mẹ de ma egbe ni, ne I ya khẹ moto, iye mwẹ na wa da mwẹ yi vbe onurho. Na yi obọ baba sẹ onurho, na i di mẹ yi. Ẹna wẹ ne ọ sẹ emwi rae, ọ wa dobọ miẹn ghi irẹn dẹghe, ghi irẹn ma gie mwẹ iwinna nẹ, ne I ya ru na, ne I te iwinna ne I ra ruẹ. Ẹna wẹ te iwinna ne I ra ruẹ. Ẹna wẹ ya dobọ wẹ nene iwinna, wa khin ya duẹ vbe na ye na, a khin gba agreement mẹ, a khin dele emwi iwinna mẹ. Ọ wẹ ne imẹ ta nẹ, ọ wẹ ọmwa ne ọ vbe vbọ ni mẹ, ọ te vbe aro odaro. Because irẹn te do kha rhunmwuda irẹn ye emwi na, ne ọtẹn mwẹ ne kherhe vbe ye emwi na. Imẹ vbe do a live egbe life na ghi irẹn ma like ẹre. Iye mwẹ na do da mwẹ yi vbe ẹdẹ, ọ na do khin igbinna. So, mẹ ghi ẹtin zẹ egbe vbe obọ vbe ẹdẹ ne ẹdẹrriọ. I na vbe san fua, I na gele ya wẹ conductor. So, ota ruẹ na vbe a dee. Ota ni gele vbe do rhie igho ni vbe miẹn rhie nẹ, na gbe vbe da mwẹ yi. Ọ ghi te iwinna ne a ruẹ. Ẹna wẹ ọma, ẹna wẹ a ruẹ music. Ẹna wẹ a ruẹ musician. Irẹn na ka wa da so. Na iwinna ne uwa rrọọ mwẹ orhiọn ni hin, ne a tie ruẹ ne okiekie mwẹ gha mu. Ọ ghi mẹ miẹn iwinna vbe ta nian, wẹ na iwinna ne ọkhọ mwẹ wa mu nọ, na i ma na wẹ iwinna ni, ẹ te iwinna vbe deghẹ ọ wa na nọ sẹ mwẹ. Ọ na wẹ ọma, ọ na dobọ ọmwa ne ọ i rrọọ mwẹ orhiọn ni, a na wẹ iwinna na na. I na wẹ ọghọ ọmwa ne ọ rrọọ mwẹ orhiọn, but ima, ẹ i ra mwẹ untouchable nẹ, ma rẹn ni vbe ẹghẹ ni, but irẹn wan kpa nọ kpe. Ẹghẹ ne ọ ya suẹ ọlọghọmwa ne ọ rhunmwuda otọ agbọn na ya, imẹ gha vba. Sa ye uguẹ ye egbe mwẹ nẹ, ne eghian gha miẹn mwẹ lẹ. So, iwan ni mẹ wa rẹn ore, but ma ọmwa ne ọ kpẹre, a lele record store ya kpẹre. Ena ọmwa ni khọ vbe mu na, but ma rẹn eke ne ọ ye na, I wa rẹn ruẹ. Ọ na wẹ ọma na wẹ ne imẹ ya gualọ eke mẹ na rẹn ruẹ, ne imẹ ya gualọ vbe na miẹn phone number ghẹ. Ena wẹ wahala ẹrọ. So, mẹ vbe ta ne vbe dẹrọ, mẹ ma ghi vbe, mẹ ma ya gualọ ẹe. Ẹdẹ vbe gbe iwinna conductor na ru, ọ vbe mu mẹ. So, ọ ghi na rre ẹdẹ ọkpa, I ma ye conductor vbe dẹrọ, I ma vbe ya, I ma fi wheelbarrow. Ọ mwẹ boys eva, I na do rhie, boys ne iran gba agreement vbe obọ irri emwi. So, evba ni mẹ na rẹn iran na gba agreement, ibiẹka iran gha khin. So meanwhile, boys na na, area ọkpa ma gha ye. Iran wa vbe mu ebọ guitar rre ugbẹn so ne ima na ya ru conductor fi wheelbarrow ni. Iran wa vbe ya tama wẹ wa miẹn ebọ ọkpa ne iran miẹn ọ ghi kpe guitar. I wẹ debo ẹre ni khian. Iran wẹ te ọ re tuẹn, iran wẹ iran kue wan sọre sef. I wẹ debo iran wẹ kpe guitar, miẹn aro mẹ ni, mẹ wẹ tuẹn tuẹn, iran wẹ fian ọta, a tie ẹre. So, ena wẹ, ọ na gele wa rre ẹdẹ ọkpa, ena gele wa rrie ọfiọnta na, ọ ghe ne ọ wa si rubber bag, ọ mu radio ye uwẹ, ọ viọ cassette yọ. Iran ghe wa rrie ọfiọnta, ọfiọnta na wa lele iran dee, na wa rhie iran die owa iye mẹ, mẹ wa rre owa. Iran wa dee ne ekhọe na wa khama mwẹ na wẹ small boy ne iran na wa ta na, ẹ wa na khin na. So, ọ na gele do rre. Ọ ghi do rre, boy, ne ọfiọnta na do tota. Ọ ghi tota, guitar ghe ni, iran na mu ye obọ. Iran mu ye odẹ, emwi na gele wa suẹn dẹn guitar. Tọnọ ikpẹ na. Ọnii ọfiọnta ni. Okay. Ọ kpe guitar nẹ, vbe ya na wa han bero. Ọ wa kpe guitar vbene a wa kpe. Vbe ya na wa han bero, ọ i tuẹn vbe ẹghẹ ni, ghẹ ma vbe ya rẹn egbe. So, ẹghẹ ne ọ khin ya kpa, a wẹ mẹ a di mẹ a wẹ musician, ẹ na wa, iwinna na mẹ a wa vbọ ẹre, na but ọghọ ni khọ mwẹ mu, iran na wẹ iwinna na, but enu wa vbe ya kpẹ na, mẹ wa like uwẹ kakabọ. Ọ ghi mẹ a ti wẹ music, ọ wa wa si wan ban, mẹ wẹ mẹ wa sẹ, ọ wu ru mẹ wa ye ru emila. Ọ ghi mọ nu, ọ sẹ na tie ọfiọnta, ma ya na gie. So, ọ ghi khian na kpa na wẹ ma dọ vbe iran rre iran sẹ owa iran na, iran vbe iran vbe gba ẹdẹ na wẹ no wahala. So, ọ ghi na kpa ne iye mwẹ na do tie mwẹ wẹ ọma. Egbe emwi ne iran ya kpe, that is a budget na. Ọ ye te ya khian wẹ iwinna na te a must do ọghe mwẹ. Ẹ na wẹ ẹmwata nọ, na wẹ te ọ khẹke ne I vbe ra mwẹ ọghe obọ mwẹ. So, I ma usun igho eso ne iye mwẹ vbe koko lẹre, ọ ghi na sẹ ẹdẹ ọkpa, ọ na rhie mẹ. Ọni ya gualọ eke ne iran na dẹ budget. So lucky, ọtiẹn Dion na tie Uwaila musician nọ. Mẹ vbe rẹn ọnii through Dion ni, ẹ i ya ọtiẹn ne Uwaila. So, ọtiẹn na do wẹ iran khian guitar because Dion ni eke na rẹn ọ kie record store ye ukpo na la ke sẹ owa ima. So mẹ wa rẹn Dion ghi ka bọbọ ghẹ eriti o. Ẹ vbe khẹ na ghi pa igualọ guitar ne a dẹ, ne ọ ye ọtiẹn wẹ iran khian budget khian, ẹna mẹ a wa dẹ. Na gele do mu budget ni rre, ọ ye gu mwẹ vbe owa na, black, na mu rre. So na wẹ ghi ne igho ne iran ya khian, na wẹ 7,000. Iye mwẹ na wẹ ma rhie 5,000 naira nẹ ne ọ la o. So at that time, a na do rhie 3,000, a na rhie nẹ. So I khin budget ni mẹ nẹ. I na do mu ye owa, na do viọ strings yọ, na do dẹlẹ yọ. So ọ ma i vbe kpẹ. Ẹghẹ na, wẹ ma i sẹ ọdọ master wẹ o. I ma i sẹ ọghe master mẹ. Ọ ma i vbe kpẹ dọ vbe ọfiọnta vbe boys na, I na vbe rre, ọ ghi rre ọdọ vbe mẹ dẹ budget nẹ. Ọ ghi mẹ ọdọ na na wẹ, ọ na wẹ ọma no wahala. Ọ na wẹ ọghe master irẹn yẹn wa i rrie na, dia lele iran, irẹn ma i dẹ miẹn obọ ne a tota emwa na vbe na. Ẹ na ma gie ima gba khian, na master wẹ na, ọ na gie ima gba khian. I na gele wa lele, I na mu obọ guitar ghe mwẹ ni. I na do lele a khian, ọ na do a Prince Small Baba, ne ọ rre Uwelu Road. Okay. So, ọnii ọre master ọghẹ, I na do lele ẹse evba. I sẹ evba gele wa tota, Small Baba mwẹ palọ, ọ wa sẹ agbọn ya wa tota, ọ wa rria Small Baba wa kpe guitar. So, ne ọ ya mu guitar ghi rre ne Small Baba na wa miẹn guitar ghẹ, Small Baba na wa sobọ guitar, na wa si wan vbe ya na ra evba. Mẹ a wẹ mẹ wa vbe ra ẹre, orhu mẹ ma he ide yọ vberriọ. So, Small Baba khama ọfiọnta wẹ, ugbẹn na mẹ na wẹ mu rre na gua ra iwan na. After na wẹ gbe wa wẹ iran wẹ music. So, iran na do a ye, iran na ye egbe igbogie, na do a ye igbogie ba, na ma no wahala. So, a ghi na do rhie azifo nọ ẹdẹrẹ Small, a khin gba Small Baba na ọmọ. Ọfiọnta ya ma ẹdua ẹti, ima ẹre. Ẹ ma i wu gbe vbe do ya ikpa ma ọfiọnta na i do khian ọse. Kakabọ, ugbẹn so irẹn wa de sa yi mẹ, irẹn wa de da yi mẹ, ọdọ ni ko wa vbiẹ sẹ. Imẹ i ko ya ye wẹ irẹn na ru use. So, bi wẹ eke ne orhiọn mwẹ ye, ọ yeye. So, ọ i na sẹ ẹdẹ ọkpa na gele do ya gualọ record store na do collect enọba erha mwẹ na ghe The Untouchable. I collect na do call ẹre, ẹ wa ya ti miẹn ọre. Ẹghẹ ne erha mwẹ Untouchable na rre Testament Road, Okpari School. A na do gie address ọghẹ. So, ẹre ima do ya gualọ Untouchable khian. A na do rhie iye imẹ obọ na kha na, iye imẹ ọ ye sikan lele mẹ, gha rhunmwuda irẹn dẹghe. So, a i rhie obọ, a na vbe, irẹn na vbe di mẹ obọ yi, ma na ya gualọ erha mwẹ khian, a na do gualọ rre Testament Road, Okpari School, a na do miẹn office ẹre evba. So, ma ghi do sẹ evba, Iye na do explain ma ovbi irẹn wẹ iran wẹ music vbe obọ ẹre, ọ wẹ iran na wẹ music. Erha mwẹ Untouchable na wa fian ma ya rrọọ, ẹghẹ ma ya sikẹ ne erha mwẹ Untouchable, ọ ma rẹn ghi ye mwẹ dẹghe o. Ọ ma rẹn, ọ rre ta wa rhie ẹse wa na tota. So, Untouchable na do fian igho ne iran ya gbe agreement. So na khara mẹ vbe boy ta ghi mẹ ni lele egbe. Ọ ghi fian igho ne iran ya gbe agreement nẹ, mẹ emwi ne I ye mwẹ dito ya gualọ eke na ya yọ, yọ. So na do detect, ọ na te wa rua wẹ vbe unu rro na do detect ghe ta rhie obọ khian ghẹ dẹghe. So iye mwẹ ghi iyore nẹ, ọ na do nọ mwẹ ọta wẹ da te imẹ dẹghe a na wẹ ọ, na i na do touch ẹre. So igho ne ọ te fian vbe odukhunmwu, since a yi mẹ, ọ na gbe rhie ẹre vbe otọ. Na wa da ne iye mwẹ ya dẹghe na, ọ ye ẹtin gbe ukpẹ lọ ọmọ ne ọ do wẹ winna. Ọ ma ya khian ẹtin iwẹ. So igho ne ọ te rhie vbe odukhunmwu na gbe rhie ẹre vbe otọ. So ma na do dẹ igho ni ma ma wa miẹn drop instantly, iye mwẹ na do rinmwian wẹ ghẹ ẹdẹ nẹ, ne ima miẹn okhian mwẹ rre evba. Ọ na wa, evba la ẹrọ, a wa yọn ne ọ rrọọ nọ, na gele iran di mẹ, a gele wẹ winna, ọ wẹ na ka viọ rre. So a yọn ne ọ rrọọ, ma na gbele do, I gualọ igho ne a do bu ẹdẹ nẹ, wẹ ne ima ya viọ rre, ma do viọ ne iran khian. Rre do ya le erhunmwu ne ima ghẹ ni late Osa rre mẹ ma re, ọ ya rre agbọn. The year nọ gha khin? 2009 ni. 2009 year nọ. Mẹ ye kha na. Okay. Mẹ ye kha na. Okay, late Osa rre mẹ wo gha rre agbọn. Ọ gha rre agbọn, ọ gha rre evba. Ọ gha rre evba, ọ gha rre evba. Daddy, kẹkẹ erha mwẹ ghẹ iyobọ rhia khin. So then I do gba the agreement evba ni. So I do ya suẹn lele erha mwẹ ghi Dion Untouchable. I ke do lele o, na do, I ma he wẹ freedom na ye vbe kpa bọn, mẹ gu irẹn nẹ, ke kpa bọn. Kevbe do wẹ. So, erha I do ya suẹn lele erha mwẹ ghe Dion Untouchable and Domina Stars, baba, wẹ si asunu kẹ gbọ ma sẹ ya kpọnmwẹ. Okay, inu years u lele evba, band ni? From 2009, na do na wẹ freedom vbe 2007, May 8. Ẹo. U na la evba 2009. Nine. Okay, 2009, I ya la evba. So na do wẹ freedom vbe 2000 and, Wa ke wa kpalẹ 2010, 2011, 2012. I na do wẹ freedom vbe 2018. Okay, 2018. 18, yeah, yeah. Ke wa kpẹ vbe obọ, ẹ kakabọ, ẹ dia freedom. Okay, okay. So, ru ya, 2018 ni wẹ vbe suẹn band wẹ? Ẹo, I ye wẹ freedom nẹ, I na ye vbe a I lele. Lele, yes. Ya ba kẹ, but the issue nọ I gha rrọọ vbe ẹghẹ ne ohan na do aro wẹ, zẹ vbene I ka ta, I ke suẹn aro winna vbe a khian ya ti dẹlẹ emwi iwinna ye. So, mẹ ye lele irẹn ni, emwi ya rough, na mbọ na. Okay, ma, ẹdẹ nẹ na, ọ suẹn band wẹ nẹ na. So through there, ẹghẹ mẹ ya lele irẹn ni, mẹ do ya zio na do ya kie record store. Okay. Na khian CD. Na khian CD. Okay. So, ọ i gha mwẹ ku vbe weekend ikhuẹ ẹre. Vbe lele. Vbe lele. Ne uwẹ ya suẹn wẹ, u gbe record rhọkpa nia? Gbe record. Gbe record wẹ gbe? Eva. Eva. Iye ruẹ wo nia? Iye mwẹ rre owa. Rre owa, emwi ya de oke na. Vbene a ye guan, iye mwẹ ye dẹghe. But ọ ye rre owa. Ọ ye rre owa, ma. Ọtuẹn ne okhuo nẹ o? The same thing. Okay. Ama. Inu record eva uwẹ gbe? Then the first one, they no write the title. Ọ na gha Anagbe. Anagbe. The company no wẹ na? Na wẹ ni Mat. Mat. Mat Music. You release? You release. Audio. Audio. No video. No video. Then the second album, yo. Second album na kpẹ ne Osas Old Disc. What's the man with the big name, the first company? Ẹo, the agreement ma vbe ta, 'cause vbe ọ wa mu ladian vbe ẹghẹ ni, mẹ gele wa khin wan vbe na khin wa mu radio luru, ya khian lele khian. The end of, I viọ igho giẹ. Kabọ. Wa mu lele uwẹ ke ya khin viọ igho giẹ. But the end of the day, irẹn ma rhie 1 naira ne imẹ, there's no promo, nothing, nothing, banner ma o. Ọ na wa ikhan mwẹ. So, ẹ i ya sẹ nene wan ẹre nẹ, I kevbe do wẹ egbe rhie azọ vbene a do kpẹ nẹ Osa. Ma miẹn anything vbọ? Ẹo, first one, ma miẹn anything vbọ. And ọ vbe khian kherhe? Kabọ, ọ vbe lele ya kherhe kherhe. Ko na do kpe the second one? Ẹ na do kpe the second one, Osas Old Disc. Okay. Second one na gha Imọ Gha Ẹvbo, ọ the title. Ọ i rhie ọmwa promo yọ na. Ọ ma vbe wẹ advert yọ, ọ ma vbe wẹ banner yọ, but I wa vbe khian ẹn vbene a khian, so te vbene imẹ i khian wan sẹ lele uwẹ ke, ọre Osasko disc ni. Mẹ i vbe viọ igho gie irẹn, ugbẹnso irẹn fi obọ ye ọkpọ vbe ye 5000 mẹ. Because u gele wa khian. I'm telling you the truth. Ugbẹnso fi obọ ye ọkpọ, ọ vbe ye 5000 mẹ, I ya mu ẹn vbe aduwa, ẹ na ya mu. Boy. Ya khian lele uwẹ ke iran. Okay. Ma khian wo nian. Either the first album or the second album. Wẹ track ni emwa ni bun bun like vbe wan ni. Wọn wọ suẹ. Yes, sir. So, gbe track ọkpa ni ma wa. Thank you. Ọsẹ mwẹ Koyo. God bless you, sir. I ma wẹ ne u kpe usuẹ nẹ ban nian. Ẹvbi Ẹdo ya kene owa kene rhie isian vbe bẹghe nẹ wẹ I ma wẹ ni khin. De iran ka vbe họn before, ne ọ vbe rẹn ẹdẹ nẹ ne ọ gele rẹn wẹ wẹ ọ si iwan na. Erha na vbe miẹn emwa ne ọ ma ka vbe họn iwan na, ọ vbe rẹn vbe ẹdẹ nẹ na, ọ wẹ ọ su egbe iwan vbe nian na. Mẹ khian rinmwian uwẹ, ọ ma kene egbe wọ ọmwa. Ẹdo wẹ vbe agba ma wu, ẹ mu fi ẹkpo, ẹhẹn. So vbene uwẹ ghi suẹn ni na nian, ekene uwẹ tie vbe wẹ sẹ, u na ye vbe continue vbe emwi kherhe ne ọ gu uwẹ ni ra, emwi rhọkpa gu uwẹ kaka. Osanobua must gie ọmwa rre ne ọ do rhie iyobọ yọ fo. Ẹ wa gha odẹ rrọọ ne uwẹ wẹ vberriọ, wẹ ọ si iwan ba nian. Ẹdẹ ọ ya ru ọre. So, emwa ne uwẹ vbe bẹghe ni vbe titi ni, iran ka vbe lẹ obẹlẹ ne I ya gberra. So, wẹ a vbe le erhunmwu Osanobua na vbe miẹn ẹghẹ ọghe uwẹ. Ma bẹghe, wẹ mẹ koko. Wa tọ kpẹ, wẹ mẹ koko. Ya yi wẹ gu mẹ rre mwa. Ah, kabọ, kabọ. Ẹ ti wa mobọ ẹwẹ vberriọ wẹ ma yo ni gbe wan. So, ọ mwẹ stage ne ọ sẹ mẹ, tobọ imẹ na vbe de ru ẹwẹ. Ọ ye ọgbogbo ne ọ rhie ugbo ne ọ ma rhie ọpia. Ọ sẹ ugbo vbe ọ khian ghi ya winna. So, I do ghẹ nẹ ghẹ ikpe iwan ni market na, ikpe nọkpa, ma miẹn benefit rhọkpa vbọ. So, ẹ ti ẹwẹ vbọ. But I na vbe do gu egbe mwẹ zẹ ovbi wẹ, I only werriẹ ọda instrument nẹ. So, through that record store ni do kie ni, evba ni na ye ẹko do a wẹ the instrument kẹdẹ ra dina. I vbe wẹ buan nẹ. But few things ọ ghi kẹ, when by special grace of God, wa ghe next year, ya launch ẹre tie Osanobua. So, but I ma he finish. Wa ghe, ẹ wẹ, ẹ rhie wa ghe yọ. Wa tọ kpẹ. Next year. Next year, ya launch ẹre tie Osanobua. So, na wẹ instrument mwẹ gha gba nẹ, then, gbọ iwan mwẹ by that time, I can be able to sponsor it, because by that time, na, te igho i vbe la mwẹ obọ, because a mu show gbẹn so na, u ya rhie igho gie ne ọ tota ghẹ gbẹn so ne emwi na viọ nuẹn. Ọ ma vbe easy ivbi ẹre kevbe dọe. Wẹ nọ wẹ mọ vbe sẹ, wẹ. Ẹ vbe de yọ. Ẹhẹn, marriage nọ, wẹ nọ wẹ vbe bu wẹ, wẹ ti guan. So, wa mọ ghe obọ ẹban nọ gbe, so igho na do ya mu wẹ ni nẹ, wa miẹn khuẹnkhuẹn vbe ya ru emwi ne ọ da wẹ vbe orhiọn. So ọghe ẹre na ya mu ni na, u ya rhie igho gie ne ọ tota, emwi rrọọ ne ọ te du wẹ vbe orhiọn, igho ni, ọ ma, ẹ ghi sẹ evba. So ọ sẹ na wẹ ne I ka gu ne instrument nẹ. So emwi ne wa gbinna ye uwu egbe kẹdẹ ra dee. Ana, usuẹn nẹ. Usuẹn nẹ. Kherhe ọ i vbe kẹ. Kherhe ọ i kẹ, usuẹn nẹ. Maybe by tomorrow na ya viọ the stage ne ọ rrọọ na. But the only speakers, ọ ma ghi gba kẹkẹ some AG. AG nọ, ọ ma ghi gba nẹ, the boss emwi ya finish ẹre nẹ. Sọbọ wẹ sẹ. O, nọkhua wa nọ. Rhunmwuda wẹ ọnii nọkhua ne ọ rre uwẹ. Wa bẹghe erha ọmọ vbe iye ọmọ ẹse ne ovbi ẹre wẹ iran wẹ music, ọ ka giẹgiẹ khama wẹ, dọn ne ọ khian de emwi nuẹn. Ẹ, kakabọ. Rhunmwuda wẹ ọnii ọ yi iran mọ. Ẹ nọ, ọnii yi mẹ vbe afianfian mwẹ vbe uwẹ vbe ita ghi a wẹ music ni. But iyi mẹ nọ, I vbe do a ighọghọ by today. Even mẹ ghe mẹ ya ke store ni sef. Emwi ya ka abọ rhie akọn vbene I ka ta ẹse. Iyi mẹ vbe ya mọ mẹ 3000 naira. Gi mẹ ne imẹ ya suẹn dẹlẹ cassette. Wẹ ka nọ wẹ ọta kpa, si ne wọ diọn a, u na wẹ uwẹ. Ẹ wẹ imẹ. U na wẹ ukpo gia nẹ. Ẹ imẹ. Avbe ni diọn wẹ ni rrọọ. Ọmọ eso wa rrọọ, vbene ne ọ diọn wa yi, yin ma da dọmwa rrọọ. Yin wa rre uwu, yin ma dọmwa vbe exist, he just after his own life. So, ẹ nọ so mọ, I khian te mọ iye ọmọ ne I vbe sikẹ iye mwẹ sẹ, because I khian te si iye mwẹ ya rhunmwuda igbinna ne ọ gbinna ke egbe ọvbokhan, ọ fi vbene I sẹ na. So, ọ ya te sikẹ ghe iye mwẹ sẹ vberriọ. Ivbi Ẹdo ni rre owa, ivbi Ẹdo ni rre isi, katekate, fans ọghe Music and Me Entertainment and Talk Show. Phone number ọghe ọtẹn ima Osaboyin, ẹ khian rhie ladian na nian, AKA the son of Untouchable. E number ni ẹ da ye obọ ne uwa ya te reach ẹre, kene uwa rhirhi a ye uhunmwu otagbọn ya fẹ. De te u khian mu ẹmwẹ ikuo, avbe emwi ne ebo tie encouragement. E phone number ne ọ da ye obọ na 070 55 18 70 41. Wa tie wire na, ovbi ima na, ọ khian vbe mu phone na. Ọmwa ne ọ sponsor e program na, ima ye na, ne ebo tie, ne Ẹdo tie, ọmwa ne ọ tie yọ. Irẹn na ghẹ ọtẹn ima ghẹ Freeborn Ihegie, ne ọ rre ẹvbo na tie Boston vbe United States of America. US. US. Ọ mẹ wa tie Boston, wẹ wa ghi mẹ. Wa tọ kpẹ. Uwẹ ọ ye. Okay, wa tọ kpẹ. So, ọtẹn ima na ọ rre US. Ọ na wa rre ni rhie envelope na nọ, 20,000, ọ rre uwẹ. So, u ye erhunmwu suẹ. Baba wẹ sẹ o. Baba Freeborn, ghẹ, iguẹ iye. Baba wẹ sẹ, baba, ya sunu gẹ, ẹgbẹ ma sẹ mwẹ ya kpọnmwẹ. Okpia na, I ma rẹn ẹdẹ, e cassette ọ do gu mwẹ dẹ, I ma miẹn ẹghẹ vbe obọ kevbe rre. Ọ khian kpa, ọ gu mwẹ dẹlẹ cassette nẹ. Mẹ na tie ẹre, iwinna ghi mẹ, mẹ na rhie ọkpa nẹ. Ọ te rhie igho mẹ na wẹ ne ọ sia. Ọ na wẹ ẹn. So, suddenly mẹ i do ya ghe ghẹ, irẹn ghi zẹ ghi rre emwa na na. Wa la wo wa gu mwẹ kpọnmwẹ, ya sunu gẹ, ẹgbẹ ma sẹ mwẹ ya kpọnmwẹ, baba wẹ sẹ. Wẹ sẹ gberra mwẹ, wẹ sẹ gbe iye mwẹ. Wẹ sẹ igho ne u mwẹ ne ọ khian mwẹ ba, ọmọ ne u mwẹ, ọ khian biẹ ba. U gbe ima rẹn emwi ne ọ zẹ vberriọ obọ na mẹ dẹ nẹ na. U vbe ru ọna, u ghi eke, ne ọ sẹ ọna, ne ọ sẹ ọna, ọ khian ru, baba wẹ sẹ, wẹ sẹ baba. Koyo. Ma bẹghe wẹ, Ẹdo wẹ ta ye ẹse muatẹ. Emwi ne uwẹ ta na, irẹn gu mẹ guan. Ọ gu mẹ guan. A wẹ irẹn mu egbe nẹ ne iran ya kpa, u ma rẹn wẹ esi irẹn ke rre. A wẹ irẹn na wẹ ne irẹn dẹlẹ CD. Ọ wẹ irẹn ghi dẹlẹ CD fo nẹ. Vbene uwa vbe ta ẹbọ nọ, ọ wẹ na wẹ, u na rhie ẹre ni wẹ ọ wẹ na khin. Ọ wẹ irẹn na wa miẹn ruẹ, ọ wẹ irẹn na rhie ẹre ba irẹn na kpa. So, ikẹdẹ ra dee ne irẹn ghi tae wẹ, ah, ne irẹn ya watch Music and Me. Irẹn ma rẹn wẹ musician ni bun wa pass through emwi ni bun vberriọ. Ọ wẹ Music and Me ghi do ye irẹn wẹ, is a musician ni bun mwẹ ye obọ. So, record ni wa miẹn ne ọ wa ya ni, de igho rẹn na ya wẹ, ọ na wa ya ni, irẹn ma vbe rhie emwi rhọkpa ne ọmwa ni. Ọ wẹ te conscience na do a judge iran wẹ, de ke ne iran ke suẹn na, ne u ka die Music and Me. Ọ bẹghe, and enu uwẹ kpọnmwẹ na nian. Kabọ. De ne ọ sẹ wẹ na sẹ emwa vbe ẹdẹ na, u na vbe kpọnmwẹ. Rhunmwuda wẹ e CD, audio CD 200 nọ. U na ya nẹ. Ọhọ nọ 1 naira emwa ni bun, wa gian try. Kabọ. Irẹn ke khian ọghe emwa ni khian, irẹn tama ọ ka rhie ọghe da ẹre wẹ, this one sweet o. This one sweet o, buy this one. Ọ wẹ, avbe suẹ na, ọ wẹ, mẹ ọ wa suẹ, baba encourage mwẹ, mẹ ọ wa suẹ, ọ collect o. But wẹ na ya nẹ. Kabọ. But today na, emwi wẹ ya nẹ, ne ma bẹghe nian. So, do wẹ, I ma gbe uwẹ ye ukpọn na nian. Osanobua gele rhie obọ ba ẹre ne ọ maa. Wa bẹghe wẹ, emwi ne uwẹ ru that very day, ne uwẹ a do gha miẹn vbọ, ọ do sẹ. So, iwẹ nọkhua ọ vbe rre evba kakabọ. Ne a la o, ma ne musician ni bun, emwi ne ọ vbe khẹke nọ, ẹ ban ke tae. Ukpejita, usi wan, umwẹ band, ọ ma wẹ ne uwẹ ru emwi ọvbehe. Ẹ te uwẹ ghi ru instruments na nian. Kabọ. Do uwẹ mwẹ emwi ọvbehe ne uwẹ ru ba ẹban nian. I ma ya ye instruments uwẹ ru na, ẹ i re. At all. Ọ bẹghe ẹre. So, ọre nọ. Ẹre ne ima wa mu orhiọn yan wẹ, Saturday kua rre. Ku ma vbe rre, a vbe mu orhiọn yan Saturday ọvbehe. Uki ọkpa, ẹ Saturday nẹ ọ rrọọ. Ẹ nọ. Ma vbe mwẹ lucky sẹ vbe arrọọ. Ena mobọ miẹn vbọ. Ena ni a wa gberra, uki ọkpa ma gberra. Kabọ. Ọ gberra ne vberriọ na. So, ọre nọ. Ọtẹn ima, Freeborn, ne ọ rre Boston, US, wẹ. So, abọ ne ọ fian gbuẹ. Ọ ya yi wẹ, ọta ne iran ye nọ wẹ, a ke miẹn vbe ima si okọ ẹre dee. Ọta ne iran nọ wẹ na, uwa vbe rhie ewanniẹn yọ vbene ọ vbe khẹke. A ru wẹ, uwẹ mu ne ọ na wẹ freedom. Kabọ. Emwa ẹko vbe rrọọ ne uwẹ vbe ma re. Ẹ, ọ rrọọ. But iran ma he free. Iran ma he free o. Iran ye gue wẹ. Ẹ, kabọ. Iran gue mwẹ. Iran vbe gba agreement. Iran gba, ẹ o, eso ma he gba agreement vbọ, kpa ẹkan vbe gba agreement vbọ. Ọ vbe gba agreement vbọ. So, emwa vbe rrọọ ne uwẹ vbe ma re. Vbene uwẹ vbe wẹ, wẹ ma vbe ru ne ọ vbe lobọ uwẹ wi. Ẹ o. Okay. Wa mwẹ anything ne ọ da wẹ vbe orhiọn ra, ne u mu ye otọ ne uwa ru. I'm live on stage launching. So, wẹ fancy wẹ guan nẹ, okay, mẹ ma zọbọ. Eni wan, wa ya wa wẹ so vbene I ka ta ban, ya sunu ghẹ ẹbọ ma sẹ mwẹ ya kpọnmwẹ uwa. Wa wẹ sẹ, Fancy Music and Me ya fẹ, wa ya nọ igho sponsor show na, wa ya wa wẹ sẹ. Wa la wowo. A i miẹn ẹse ne ọ digba gbe, a i miẹn ne ọ kherhe gbe, wa la. Wa tun erha mwẹ, wa tun iye mwẹ, wa la wowo. Instrument mwẹ, ọre ive ne I mobọ ya viẹ. Instrument ni na, I vbe ru ẹbuan nẹ, zẹ vbene ẹtin mwẹ vbe sẹ. Emwa ni ma vbe rẹn ẹdẹ ya fẹ, eso vbe ru iyobọ mẹ nẹ, katekate erha mwẹ oghọghọ ne ọ vbe rre ẹvbo ebo vbe ẹki ne ovbi ogunbọ. Baba ya sunu ghẹ ẹbọ ma vbe sẹ mwẹ ya kpọnmwẹ uwa. Iran vbe zẹ dia ku usu gigho, iran na vbe rhie mẹ ni vbe rhie ba instrument na, ba ne imẹ tobọ imẹ vbe koko vbe cassette. Emwa ta ẹmwẹ imẹ sẹ vberriọ ni wẹ eso wẹ cassette ghi khian ghi ru music. Wẹ cassette ghi khian. Wa do mu ẹsẹ ma o. I na giẹ. Na but not that far, but a wẹ na ye obọ o. A ta. Si na vbe giẹ. I na wẹ ọmwa ne ọ vbe ta ni ko wa na du ko ni, ni gha miẹn ghẹ, I ma mu music fua. Rhunmwuda te I ru ẹre, I ru freedom, I na gbe iwinna vberriọ, I na wẹ I te mu fua, I na wẹ irẹn emwi ne ọ ya mwẹ tota ye emwa na. Yes. So, ọ na gie vbe itẹ mwẹ ni ma vbe ẹdẹrriọ. So, wa la wowo instrument vbe vbene I ta, ma ya khuẹ ya viẹ the stage. Speaker ne ọ rrọọ, wa wẹ ne I gie ma uwa, I ya rre phone mwẹ mwa. Speaker ne ọ rrọọ, I dẹlẹ ya bọ nẹ. Mẹ vbe da mwẹ ghẹ ovbi Olita, ọ koko vbe ya dọ ẹdẹ ne I ya dọ lele mwẹ na rrie ẹki. I ya dẹ the whole speakers. So, kherhe ọ i kẹ vbe the speaker kẹkẹ the sub. So, I wẹ ya bọ nẹ, wa la wowo. Wa ya te ya support mwẹ, mwẹ engine kẹkẹ the most sub. The sub ne ọ rrọọ na gha 18 sub. So, ọnii ma he gba vbọ, na gha 18 sub, koda uki iyeke, wa la wowo ne uwa support mwẹ, wa la wowo. A ma mwẹ emwi ne ọ digba gba, a ma mwẹ emwi ne ọ kherhe gbe, wa la, wa help mwẹ, wa la wowo. Rhunmwuda musician na mwẹ instrument, oya bun gbe vbọ. Oya bun gbe vbọ, ọmwa ne ọ rhie ugbo ne ọ ma rhie ọpia, wa la wowo, wa do rinmwian uwa. Wa la, obọ ọvbokhan ya rinmwian uwa, wa ye obọ ne ọ wan mẹ mwẹ. Baba, wẹ sẹ ya sunu ga ẹgbẹ ma sẹ mwẹ ya kpọnmwẹ. Ma kha vbe ya vbe aro da wẹ ẹdẹ nẹ na. Wẹ sẹ baba, ẹse ne u ru, emwi ne ọ rhia ye, ne ọ ma nọ. Wẹ sẹ. Ivbi Ẹdo ni rre owa, ivbi Ẹdo ni rre isi, wa ya fẹ, wa wẹ sẹ. Ke ni bu ni vbe ghe program ima na vbe ẹdẹ nẹ na nian. Unu wa ya ghẹ, eghian ghi zin obọ yọ, iran zin yọ vbe avan, iran zin yọ vbe asọn. Ukpo khian vbe gba nian, emwa ni bu wẹ, ukpo na khian wa vbe gba. Ne ọ ma ne ọ rre ọ ma gha họn. Isẹ. Rita, wa wẹ sẹ. Erhu ya fẹ ne ima na na, eni Jesu Kristi, ẹ ma ya na. Amen. Wa ya fẹ, wa wẹ sẹ o. Wa ma na si okọ ẹdẹ ẹdẹ nẹ na. May the Lord bless us in Jesus' name. Amen.